Coco, oh. Kuya, oh. Coco, oh. Oh, si Coco. Sama ka na doon, Coco? Sama ka na doon? Ha? Kasi tinataol-taol mo na si mama eh. Porkit malaki ka na, lalaban na ikaw kay mama? Ha? Coco? Lulaban-laban na ikaw kay mama, ha? Kuya, oh! Go outside na si Coco. Kasama na daw siya. Kuya, oh? Punta ka na ka doon. Go outside ka na. Sama ka na doon. Kasi lalaban na ikaw kay mama. O kuya, sama na daw si Coco. Dali mo na yung damit mo, dali. Dali mo na yung pampers mo, dali na. Kuya, Coco. Kuya, Coco, sama mo na. Sasama ka, Coco? Sama ka doon kay kuya? Ay, sasama na daw siya. Roy, oh. Madali na. Kunin mo na yung ano mo dito. Coco. Kunin mo na yung damit mo dito, pati pampers. Dali na, dalhin mo na. Dali, ah. Pampers mo. Dali mo na. Dali mo na yung pampers mo doon. Si kuya na paanohin mo, pabihisin, ha? Ha? Sumasagot na kay mama eh. Coco, kunin mo na yung pampers mo.